Aku terapi sebentar. Oh, ini 1 jam 45 menit. Musim gugur. Ini yang daun-daun pada oranye itu loh, aku suka. Aku lihatnya di mana itu? Belgia. Di Belgia itu kayak gitu. Daun-daun oranye. Ini anakku sakit, batuk. Lagi gak masuk tidur. Ngorok adek. Lo gak kelilir sih. Oh, berarti reaksi obat. Reaksi obatnya berarti. Lo gak ngelilir belas kan. Dia gak sempat tak setelin Moshad. Ada, aku punya kasetnya. Aku setelin apa ya dek iku? Pas hamil lali aku. Pas hamil ngelapo ae ya? Oh, aku kerja apa? Oh enggak, saya cuti. Setiap hamil aku cuti. Bagus sekali. Dari awal-awal loh. Aku ulangi aja ya. Bagus sekali loh dari awal. Ini lebih lama nggak apa-apa. Loh ini. Aku tunjukkan ininya. Shooting show. Cari aja musik menyembuhkan. Daun-daun orange. Syah. Kayak gini kalau mau terapi yoga. Aku kalau yoga nggak ada gurunya, nggak bisa. Aku cuman lihat aja. Aku kan nggak suka olahraga ya, capek sendiri. Bagus sekali. Ini 1 jam. Banyak sekali itu. Ini juga aku cari lagi ya. Tuh. Sebenarnya nggak usah ganti, tapi ini bagus sekali loh. Ini aku nampakin ya, kayak gini. Bagus kan? Oh, mataharinya. Banyak di sini. Kalau kamu mau, sini.
buka channelnya. Tapi aku subscribe ya, subscribe kayak gini, subscribe. Habis itu buka channel, banyak sekali nih. Wow, kamu tinggal pilih berapa ini videonya. Wow, cuma sedikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 itu aku pernah nonton. Guys, ini ada bangku kayak gini. Caranya mau subscribe kayak gitu ini. Ini anakku mumpung tidur juga, lagi sakit. Aku taruh sini ya, tengadah. Aku seneng ya, aku lihat bareng. Wah, rasa aku kesana, refleksikan diri ke alam, seakan-akan kita berada di situ, menghirup udara segar, merasakan sejuknya dan hangatnya mentari. Supaya tidak tegang. Air dan daun-daun berpadu menyambut mentari pagi. Daunnya orange, bagus.
Udah ya, aku lanjutkan pekerjaan sambil dengarkan ini. Ini nggak aku matikan. Anakku lagi tidur, aku tinggal dia. Suasananya ini rasa di mana? Jepang, pokoknya Jepang, Korea, ini Cina juga ya ada. Sakura kayak gini. Ini rumahku sudah matahari di situ. Matahari di situ. Ini mawar-mawar. Udah kayak gitu sampai depan ya. Aku senang. Jadi aku sudah merasa di Interlaken. Aku bawa duniaku ke rumah. Aku mau bawa ke situ. Ini. Ini tulipnya. Rasa Interlaken. Rasa Interlaken ya. Aku maunya itu nggak mau berubah sih. Ini rasa Interlaken, bunga-bunga nih. Rasa Interlaken ini. Itu tulipnya di situ masih. Ada yang streaming, lukisan, tulipnya. Tulipnya ini tulip merah oranye yang mekar. Udah mekar ini. Tulipnya dari streaming. Mati kering. Oh, kisah kunci. Kok arep sem nyemit terus. Turun sih. Kamu jahe. Ini mau dipotong, terlalu penuh. Ini depan rumah. Sirih-sirihnya belum banyak ya.
Ini ya kantilku, kantil itu kantil bunga kenanga satu mati. Ya Allah, wangi ini. Ini banyak yang kering. Bismillah. Ini bunga kantil nggak bisa sih. Wah, ini udah kuning bunga kenangannya. Udah kayak ini Pak. Iki ya berbunga. Oke, situ juga Pak. Wangi nih kadang. Aku punya 2 tapi mati. Satu mati. Masa hidup lagi? Enggak, mati. Satu mati. Ini bunga wali songo. Ini kayak gini. Ini bunga sirih gading. Iya, sirih gading. Mangganya masih daun-daunnya masih pupus membentuk batang. Ini belimbingnya kayak gini ya, rasa hutan ya, rumah rasa hutan. Sakura sakura. Bougainville ini rasa Italiano. Kalau berbunga semua bagus. Ini kemarin berbunga aku lagi nggak lupa, cuma ini soalnya nggak berbunga, mudah rontok. Ini mirip apa jenenge? Mirip apa sih itu? Iki jenenge iku. Iki mirip apa ya? Apa sih itu? Philodendron apa sih ini? Birkin. Ini birkin. Ini daunnya birkin mahal ini. 300.000 satu. Sih ya. Daun sirihku. Daun sirihku kok ngene. Ini sirih batik. Macam-macam sirih batik. Kalau disiram ya bagus. Ini sirih batik. Itu aku campur. Ini namanya apa ya jenenge? Manipulatif. Wah, yuk. Ini sirih putih. Sirih putih, sirih gading, philodendron pink ada. Philodendron pink. Gading kuning ada. Ini tadi gading apa? Sirih gading. Ini gading putih, sirih gading putih. Ini anggrek. Aku manipulatif.
Ini juga plastik. Ini juga apa ya ini seneng itu. Yang plastik itu loh. Kayak gini. Manipulatif ini. Kalau dari dekat tidak kelihatan. Kalau dari luar jauh kelihatan asli ya. Artificial gitu aku soalnya putus asa. Anggreknya ini aku habis kira-kira 500.000 ya. Itu bagiku banyak sih. 500.000 itu mati terus ya, pernah ada yang bertahan 1 sampai 2 tok sampai berbunga, tapi udah ada di Facebookku yang lama, nggak bisa kulihat anggrek biasa kayak gini. Ini anggrek bulan ini nih kayak gini. Sedot WC banyak sekali. Paling banyak ini sedot WC. Akeh tenan yo. Mulai dari menempati di sini sampai sekarang ini. Ya nah. Tapi kadang gak buang. Kayak gini kamu bisa dapatkan di medsos. Di Shopee ada kayak gini. Aku kan sering lihat itu ya, YouTube buah-buahan kayak gitu dimasak dalam banyak. Aku kepingin nuansa YouTube tuh ada di sini kayak gitu. Aku kasih ornamen kayak gini. Ini paprika, kubis, pokoknya sayur buah ada. Batuk ya. Ayo. Apa? Matikan kipasnya. Matikan nak. Nggak bisa. Oh ya sebentar. Kayak gini. Sudah tidur dulu ya. Istirahat ya Mal. Minum. Nemenin mama ya. Asik. Ada temennya. Sebentar. Enak. Teh hangat. Itu dari atas tuh, Dek. Sudah, Nak? Sudah? Habis ini Mama tak beli obat ya. Ya? Ke dokter ya? Nggak usah. Ke dokter sebentar ya. Ya. Di rumah dulu ya. Temenin Mama ya. Mama ke atas dulu ya.